Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Хәлыбзиақәа. Уаха ҳдырраҭараҿ. Атәыла иреиҳаӡоу аусбарҭа аколлектив анапхгаҩ ҿыц реибадырра иазкыз аиԥылара мҩаԥысит. Уи аҟны Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа ирылеиҳәеит Саида Быҭәԥҳа иахьарнахыс иреиҳаӡоу аусбарҭа аиҳабыс дшыҟоу. Амшхәаԥштәы иарбаз 22 зҵаара рахьтә 19 ирыхәаԥшын Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәараҿы. Аҟәа ақалақь амҩадуқәа руак аҿы игылаз акыр шықәса зхыҵуаз аҷандар ҵла хырҵәеит. Уи згәы знархьыз ҳредакциахь адырра ҟарҵеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Аслан Бжьаниа Урыстәылатәи Афедерациа адәныҟатәи аусқәа рминистр Сергеи Лавров иирымш идиныҳәалеит. Адипломатиатә усхк аҟны иаашәырԥшуа алҵшәақәа, жәларбжьаратәи арена аҟны атәыла амилаҭтә интересқәа рыхьчара аус аҟны ишәымоу аихьӡарақәа ирыбзоураны адунеиаҿ шәеицырдыруеит. Аԥсны Аҳәынҭқарра аҟны ҷыдала ҳаҭыр шәықәырҵоит аиҩызара, аусеицура, зинеиҟаралатәи адиалог арыӷәӷәара аганахьала ҳреспублика шәазыҟазаашьазы. Ишәзеиӷьасшьоит шәусураҿы аихьӡарақәа, шәпрофессионалтәи шәыԥсҭазааратәи гәҭакқәа рынагӡараҟны ақәҿиарақәа ҳәа азгәаҭоуп адныҳәалараҿы. Атәыла иреиҳаӡоу аусбарҭа аколлективи анапхгаҩ ҿыци реибадырра иазкыз аиԥылара мҩаԥысит иҳаҩсыз ашықәс цәыббрамза инаркны. Иреиҳаӡоу аусбарҭа ахантәаҩы лнапынҵақәа налыгӡон Ада Касланӡиаԥҳа. Уажәы азинхьчаратә усбарҭа аиҳабыс иҟаҵоу Саида Быҭәба 2020 шықәса инаркны Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада иусбарҭа аиҳабы ихаҭыԥуаҩыс аус луан. Иара убас аамҭакала Жәлар Реизараҿы Аԥсны Ахада ихаҭарнакс дыҟан. Я очень рассчитываю на то, что в этом важнейшем государственном институте с новым руководителем у членов Верховного суда, у судей в целом сложатся рабочие отношения. На это рассчитывает наша общественность. Есть понимание сложностей, которые стоят перед нами, перед государством. И, конечно же, судейское сообщество может и должно сыграть ключевую роль в укреплении основ нашей государственности, в укреплении правопорядка, в осуществлении правосудия. Я желаю вам всем успехов. Хочу поблагодарить Манану Юрьевну, хочу поблагодарить Аду Алексеевну за ту работу, которую вы здесь проводили. Хотел бы подчеркнуть, от нас с вами ждут серьёзных, правильных дел. Люди хотят справедливости, люди хотят, чтобы власть в целом была авторитетной и справедливой. И, конечно же, в этом плане ваш институт является ключевым. Это очень большая ответственность. И всё внимание общества тоже обращено в адрес судебной власти. От себя хотела бы сказать, что все мы вместе, как одна команда, все судьи независимые, будем исполнять честно, справедливо, объективно и беспристрастно полномочия судей. И только вместе можем достичь единой цели — осуществления правосудия в строгом соответствии с Конституцией и законодательством Республики Абхазия. Очень рассчитываю на вашу поддержку. Аԥсны Ахада Аслан Бжьаниа иусԥҟа инақәыршәаны ареспублика амассатә коммуникациақәеи ацифратә ҿиареи рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩыс дҟаҵоуп Роланд Берулаа. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аекономика министр Кристина Озган иазгәалҭеит аилак уаанӡатәи ахантәаҩы Беслан Ҳалуашь иџьабаа акыр ишырацәаз. Уажәы иара Аԥсны Жәлар Реизара адепутатс далырхт. Роланд Берулаа изы илҳәеит акыр аԥышәа шимоу, уаанӡатәи анапхгаҩы дызлагаз аусқәа рынагӡара шилшо. Аԥсны аиҳабыра реилазаара аусбарҭа анапхгаҩы ихаҭыԥуаҩ Кристиан Бжьаниа иазгәеиҭеит аибашьра ашьҭахь аамҭа шыуадаҩызгьы аимадара аиқәырхара шрылшаз. Убасгьы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа шымҩаԥыргаз. Роланд Берулаа ирҭаз агәрагаразы иҭабуп ҳәа реиҳәеит. Даара агәрагара сызҭаз иацу аҭакԥхықәра еилыскаауеит. Ара аусура мариаӡам. Акомитет аҿаԥхьа иқәгылоу азҵаарақәа рацәоуп, ицәгьоуп, аха аколлектив аҿы аус зуа аҟазацәа сԥышәара ҳараку срықәгәыӷуеит, исыдгылап, аус сыцуроуп, еицаҳуп ҳәа сгәы иаанагоит, еиҭахгьы иҭабуп идуӡӡан. Имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара изаамҭанытәиу аилатәара. Амшхәаԥштәы аҿы иқәгылан 22 зҵаара. Урҭ рахьтә 19 ирыхәаԥшын. Жәлар Реизара аилатәара аарту уи аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит изхәаԥштәу азҵаарақәа шырацәоу, ишыҟоу аус зыдулатәугьы. Афбатәи ааԥхьара адепутатцәа рнапынҵақәа шьҭарҵаанӡа даҽа еилатәарак мҩаԥыргаргьы алшоит, иҳәеит уи. Жәлар Реизара адепутатцәа реилатәара хацыркын Аԥсны иреиҳаӡоу аусӡбарҭа ахантәаҩы Саида Быҭәԥҳа лалхра азҵаара ахәаԥшрала. Адепутатцәа ирҳәон иреиҳау аусӡбарҭа ахантәаҩыс зыхьӡ ҳәоу лус ҭакԥхықәрала дшазнеиуа, лнапы злалкуа анагӡара шлылшо атәы. Анаҩс адепутатцәа маӡалатәи абжьыҭарахь ииасит. Уи алыҵшәақәа рыла Саида Быҭәԥҳа далхын иреиҳаӡоу аӡбарҭа ахантәаҩыс. Лара Жәлар Реизара адепутатцәа ҭабуп ҳәа ралҳәеит илырҭаз агәрагаразы. Анаҩс иахәаԥшын ауаажәларратә кодекс ахәҭаҷ 47 азакәан апроект аиҭакрақәа ралагалара азҵаара. Иара хәажәкырамза, 2021 шықәса рзы актәи аԥхьараҿы ирыдкылан. Уажәы адепутатцәа ирыдгалан аҩбатәи аԥхьараҿы иахәаԥшны ирыдыркыларц азы. Ус егьыҟаҵан. Валери Агрба адепутатцәа ирыдигалеит ауаажәларратә ҭагылазаашьа ашәҟәы анҵа азы азакәан арҽеирақәа ралагалара ахәаԥшра. Ари азакәан ахәҭаҷ аҿы иарбоуп зҭоурыхтә жәлақәеи змилаҭи рышьақәыргыларазы алшара змоу, ҭоурыхла аԥсуа етникатә гәыԥ иаҵанакуа аҭоурыхтә ӡыбларақәа ирхырҟьаны ихырҵәаз, иара убасгьы ҳаамҭазы Аԥсны инхо, убри аан атәылауаҩ змам 18 шықәса зхыҵхьоу ирнаҭоит алшара рҭоурыхтә жәлақәа рышьақәыргыларазы. Необходимость внесения этого акта обусловлена тем, что в соответствии с действующим законодательством восстановление абхазской принадлежности, как восстановление исторической справедливости, предусмотрено только для лиц, являющихся гражданами Республики Абхазия. Данным проектом предлагается дополнить это изменение для возможности принятия изменения восстановления абхазской национальной принадлежности как восстановления исторической справедливости для иностранных граждан и лиц без гражданства, проживающих на территории Абхазии. Что касается граждан Грузии с определенной территории, то в соответствии с данным проектом предлагается такую редакцию: лицам, имеющим грузинское гражданство, заявление об отказе грузинского гражданства приложить и справку о сдаче паспорта гражданина Грузии при его наличии в паспортно-визовую службу Республики Абхазия по месту жительства. Ари азҵаара адепутатцәа рыбжьара имаҷымкәа ацәажәарақәа цәырнагеит, аиҳаракгьы Гал араион иқәынхо ауааԥсыра рҭагылазаашьа азҵааразы. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа иҳәеит ари азакәан апроект азҿлымҳара ду шаҭатәу, зҭоурыхтә жәлақәеи змилаҭи аиҭашьақәыргылара зҭаху уи азы алшара раҳҭароуп, иҳәеит иара. 19 шәышықәсазы ҳажәлар зықәшәаз жәдыруеит. Аӡреи аԥсреи иҭагылан. Ҳажәлар рыбжеиҳараҩӡак хҵәаны еиуеиԥшым ҳәынҭқаррақәа рахь игеит. Аҭагылазаашьақәа шәгәалашәоит, 37, 40, 50 шықәсақәа рзыҳәан иҟаз, ақырҭқәа ҳареи ҳшыҟаз, закә хақәиҭраз иҳамаз, ҳбызшәа аҭагылазаашьас иамаз, ҳҭоурых ишахцәажәоз, иахьа ҳа Аԥсны ҳаԥшәымоуп, азакәанқәа зыҵкыу ҳа ҳауп. Демографиатә зҵаароума, бызшәатә зҵаароума, економикатә зҵаароума, иарбанзаалакгьы ҳара абра итәоу, ҳара ҳашьҭахь иаауа, уаанӡа иҟаз, абарҭ ҳнапаҿы иҟоуп. Шәгәы иаанамгааит, Самырзаҟан, Гал араион агәаран ҟаҵаны иҟоу зегьы ҳаԥсацәахароуп ҳәа иқәгылоит ҳәа. Иагьа еиҳахаргьы, 10-15 нызқь ракәхап иҟало. Изхысҳәаауа, 10-15 нызқь ҳа ҳажәлар рзыҳәан, хыԥхьаӡара рзыҳәан, ҳара ҳҽеихара, ҳара ҳтәы ҳнапала уаҩҵас иаҳкыр, зегьы иаԥсуаз иакәым, егьырҭгьы ҳа ҳахь рҿы аадырҳәыр ҟалоит. Абри аԥсуа жәла ныҟәызго Гал, Очамчыра, Тҟәарчал араион аҿы иҟоуп 10-12 нызқьҩык уаа. Абри зыдызкыло ауаа иҟалоит 1500-ҩык уаа, уаҳа ҟалаӡом. Ҳара иҳамаӡам уи аҩыза аҭагылазаашьа иахьа, абарҭ ишынабакәу зегьы ԥсуаны иҟаҳҵарц. Аха убри ашаҿа хәыҷы иҟаҳҵарц иаҳҭаху ҳара ҳԥылоит, ҳхәыҷқәа ирԥылоит. Ацәажәарақәа рышьҭахь ари азакәан ахԥатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара алхрақәа рзы Аконституциатә закәан аиҭакрақәа ралагалара иахәаԥшын аилатәараҿы. Ари азакәан апроект актәи аԥхьараҿы ирыдкылан 2021 шықәса рзы. Аиҭакрақәа рҿы иарбоуп Жәлар Реизара адепутатрахь инеиуа акандидат иқәра 30 шықәса еиҵамзар шакәу, уи адагьы иреиҳау аҵараиурҭа далгахьазар шакәу, иара убасгьы аԥсуа бызшәеи аурыс бызшәеи бзианы идыруазар шахәҭоу. Валери Кәарҷиа Кәарҷиа иҳәеит, аԥсуа бызшәа имҵар ада ԥсыхәа шимам ауаҩы ианеиликаалак, уи аамҭа азыԥшаан ишиҵо. Аконституциа, егьырҭ аконституциатә закәанқәа ирықәшәо иҟаларц азы алагала апроект зныктәи аԥхьарала иҳадаҳкылахьеит. Усҟан иҟаз ацәажәарақәа аимак-аиҿак шәгәалашәоит. Ирҽеиу ари апроект, излаҳәо ала, апарламент ахь депутатс иқәгылоу акандидат идыруазароуп Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәас иҟоу аԥсшәа, иара убас идыруазароуп аурысшәагьы. Конституциаҿ иануп. Аԥсны аҳәынҭқарратә бызшәас иҟоуп аԥсшәа. Убри инаваргыланы аурысшәа административтә усурақәа рҿы ахархәара амоуп ҳәа иануп. Ари азакәан апроект аҩбатәи аҵыхәтәантәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Жәлар Реизара аилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылаз хызҵаарак уажәазы иқәган. Адепутатцәа ирымоуп арҽеирақәа алагаланы ҿыц иаздырхиаз апроектқәа. Урҭ иааиуа аилатәараҿы ицәырыргараны иҟоуп. Иара убасгьы Жәлар Реизара адепутатцәа еицҿакны Адгәыр Агрба Амилаҭ банк анапхгара аҭара даларҵеит. Жәлар Реизара адепутатцәа Таифун Арӡынбеи, Леонид Чамагәуеи, Алхас Џьынџьали, Натали Смыри Жәлар Реизара ахьӡала иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәа. Иара убасгьы аҳаҭыртә шәҟәы ианашьан аминистрцәа реилазаара азин еиқәыршәара аҟәша анапхгаҩы Андреи Гәниа. Фатима Гергиаԥҳа, Михаил Братухин, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. 77 шықәса дшырҭагылаз лыԥсҭазаара далҵит агәымшәаразы амедал занашьоу аҳақьым Надежда Ҳаџьараҭ-иԥҳа Воуба. Қарҭтәи амедицинатә институт даналга ашьҭахь аусура далагеит Кәтолтәи ақыҭатә хәышәтәырҭаҿы. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра анцоз аамҭазгьы араҟа аус луан. Ирацәаҩуп еиқәлырхаз аԥсуа еибашьцәа. Ихәны иааргоз рнаҩсгьы Надежда Ҳаџьараҭ-иԥҳа илхәышәтәуан ааигәа иҟаз ақыҭақәа рҿы инхоз ауааԥсырагьы. Аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы аус луан Очамчыратәи араионтә хәышәтәырҭаҿы, аамҭак азы ахәышәтәырҭа аҳақьым хадас дыҟан. Иааидкыланы Надежда Воуԥҳа агәабзиарахьчара 40 шықәса инарзынаԥшуа амаҵ азылуит. Иҿырԥшыгаз лусуразы имаҷымкәа аҳаҭыртә џьшьарақәа ланашьоуп. Аибашьраан ҳаибадырит. Лара дҳақьымын, сара смедиаҳәшьан, Џьгьарда аус зуан, лара Кәтол инаркны, Очамчыра араион иаҵанакуаз ақыҭақәа зегьы уахынла-ҽынла, зны тракторла, зны ҽыла, зны подводла зҳәаз еиԥш излалықәшәоз ала, аҭаҳмадцәа ыҟан, абыргцәа, ахәыҷқәа, абарҭ зегьы лнапы еиҵылгон, илхәышәтәуан. Аибашьра анцоз, луаажәлар дрылагылан, џьаргьы дымцаӡакәан, илылшоз луалԥшьа налыгӡон. Аибашьра анеилга ашьҭахь дааргеит аусура, Алмасхан-иԥа, аус ҳацыбуроуп иҳәан, Очамчыра араион ахәышәтәырҭахь дааигеит. Раԥхьа терапевтс аус луан. Нас ԥыҭрак ашьҭахь Алмасхан-иԥа Аҟәаҟа данца, лара ҳақьым хадас дҟалеит. Уи анаҩс, ҳақьым хада лхаҭыԥуаҩыс, атерапевтра еиҭа аус луан, ахәыҷқәа лыдылкылон, еилымх ҟамҵакәа абас аус ҳацылуан. Зџьабаа рацәоу ԥҳәызбоуп. Аколлектив аҟны зегьы бзиа дырбон, лара пату ҳақәылҵон. Аӡәы игәахьара, изырхша ажәак иалҳәомызт, зегьы рмаршәа кны, ишрыхәҭоу ирыдгаланы абас драцәажәон. Абри аҩыза ауаҩы дҳаԥхеит. Хәажәкыра 17-18 рзы Москва имҩаԥысуаз актәи Урыстәыла зегьтәи афорум иалахәын Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рзы аминистр Инал Габлиа зхадараҿы дыҟаз аделегациа. Дара еиуеиԥшымыз аиԥыларақәа мҩаԥыргеит. Ала, даара алҵшәа бзиоуп иҳамоу, ҩымш рыҩнуҵҟа ҳалацәажәеит аҵаратә система, аҵаратә, апедагогикатә ҵара азҵаарақәа, ицәырҵыз аидеиақәа, аплан ҿыцқәа рацәоуп. Уи азы ҳхы иаҳархәар ҳҭахуп, аекспертцәа иҳаҳаз ҳрабадырит, жәаҳәап, иҳаман алшарагьы, Урыстәылатәи аҵара академиагьы ҳареи ҳаԥхьатәи аплан алацәажәара, уигьы уа иҳарбеит амедицинатә класс аартра. Ҳаҭааит иахьа Сеченов ихьӡ зху ауниверситет, амедицинатә университет иатәу ашкол. Уа ҽазныкгьы иаҳбеит алабораториа аус шауа, аҵаҩцәа рхаҭа практика ишахысуа, иҿыцу атехнологиақәа ирымоуп, еиуеиԥшым амаҭәарқәа, химиа, биологиа инарҵауланы уа ирҵоит. Ҳарҵаҩцәагьы уахь инеиртә еиԥш рквалификациа аизырҳаразы акурсқәа ахысразы алшара роуеит. Уи азы сгәыӷуеит, ари шьаҿа дуӡӡоуп, шьаҿа бзиоуп. Афинанстә цхыраара кырӡа иаҳҭаххоит, убри азҵаара иаарласны иӡбахоит ҳәа сгәы иаанагоит. Уи азы абри аҩыза алҵшәа ҳамоуп ҳәа, алҵшәа бзиа ҳамоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы иҵегь ааԥхьара ҳарҭеит, мшаԥымза апрофильтә классқәа иадҳәало афорум мҩаԥгахоит. Убригьы, уагьы ҳалацәажәоит абарҭ азҵаарақәа ицәыраҳгаз, иахьа ицәыраҳгаз. Насгьы алҵшәа бзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит арҵагатә шәҟәқәа ахьаҳбаз, анкьа иҭрыжьуаз, аиҭаҭыжьра зҭаху урҭгьы ҳахәаԥшит. Иара ахаҭа аметодика аиқәыршәараҿы Урыстәылатәи аҵара академиа ацхыраара ҳарҭоит. Дара рцентр, уаанӡагьы ишаҳҳәаз еиԥш, Аԥсны аартра ааԥхьара раҳҭеит, аартразы ааԥхьара раҳҭеит, даргьы иақәшаҳаҭуп. Убри аус аҿы, арҵага ҿыц, арҵага шәҟәқәа рҿы ацхыраара ҳалҭароуп, аексперт ҳасабала, аметодист рыҳасабала убри аҩыза аус ҳалагоит. Ҭабуп расҳәар сҭахуп ааԥхьара ҳазҭаз, имҩаԥызгаз, еиҿызкааз, бзиала ҳаиқәшәалат иҵегьы, арҵаҩцәагьы адҳаԥхьалалоит, арахь иаҳгалоит. Аиқәшаҳаҭра ҳабжьаҳҵар ҳҭахуп Урыстәылатәи аҵара академиа, аҵареи абызшәатә политикеи рминистрреи. Уа иҳарбоит инарҭбааны ҳара иаҳҭаху ҳаусеицураҿы, раԥхьа инаргыланы, ҳара актуалра змоу абызшәа арҿиараҿы уа апунктқәа ҳарбеит. Ацхыраара, аметодика аиқәыршәараҿы, арҵага шәҟәқәа реиқәыршәараҿы ҳа ҳԥышәагьы дара рзы аинтерес аҵоуп. Насгьы арҵаҩцәа рквалификациа аизырҳаразы, ашколқәа рынӡатәи аусбарҭақәа рҿы уагьы аметодика ҿыц азнагара, иҿыцу инновациатә технологиақәа аларҵәара. Убри азы ари, шԥасҳәари, даара акрызҵазкуа проектуп, даара акрызҵазкуа еиқәшаҳаҭроуп. Аиԥыларақәа иҳамаз алҵшәа бзиала имҩаԥысит, иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Васильева Ольга Иури-иԥҳа, Онищенко Геннади Григори-иԥа, дара рыбзоурала иҳалшо рацәоуп, иҳавагылоит, иҳацхраауеит. Ҳаныхынҳәуа, изаҳгоит еиуеиԥшым аспециалистцәа, ааԥхьара змаз, алшара змаз, арахь аарагьы, онлайн ала ахәаԥшрагьы, дара ргәаанагара иҳаҳап, ҳара иаҳбаз, иҳаҳаз раҳҳәап, нас аплан шьақәҳарӷәӷәап, иаҳҳәап, уажәы ираҳаӡоу аҵара зауо педагог, арҵаҩы изанааҭ ала, убрагьы, убра ахаҭабзиара иҳахарц иаҵатәу ҳәа. Ара иаҳбаз, егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы иаҳбазгьы рацәоуп, Казахстан уҳәа, Ермантәыла, Урыстәыла, убра ирымоугьы ԥышәа алкааны, дареи ҳареи ҳреиҿцәажәаны, уск ауп ҳазҿу усгьы. Избанзар, аҿар рааӡараҿы лҵшәа бзиоуп ҳазын, Урыстәыла азы, избанзар, ҳарҵаҩы, уажәы ауниверситет аҿы аус зуа, ҩ-дипломк зауа алшоит, уажәы ҳҳәап, уажәы Ермантәыла ма Казахстан ма Урыстәыла, уажәы аҩыза аиқәшаҳаҭра бжьаҳҵар, ҳара ҳарҵаҩцәа ҩыџьара аҵара рҵалартә еиԥш. Убри аҩыза аквалификациа иаҳа ибзиахоит, иаҳа ахаҭабзиара иаҳахоит. Ас еиԥш иҟоу афорум аҩыза, нас, раԥхьаӡа акәны схы аласырхәуеит. Раԥхьаӡа иргыланы исҳәар исҭаху, даара амҽхак ҭбаан, иара уи адагьы, даара ҳара ҳхы азыҳәан, ҳҳәынҭқарра азыҳәан иара ҳҵаратә процесс иазкны, убри азыҳәангьы иҟаҳҵеит алкаақәа, ҳхы иаҳархәаша, мамзаргьы иҿыцу акы ҳара ҳҳәынҭқарра азыҳәан, мамзаргьы ҳҵаратә процесс азыҳәан, иҳадҳкыларц азыҳәан убри аҩыза алкаақәагьы ҟаҳҵеит. Раԥхьаӡа иргыланы иҭабуп ҳәа сҳәар сҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарра аҵареи абызшәатә политикеи аминистр Габлиа Инал Соломон-иԥа ишҟа схы рханы, иара убри адагьы аминистерство аҟны аус зуа аилазаара зегьы рышҟа. Имҩаԥысит аҭҵаарадырра-рҵаратә проект «Ауасхыр» актәи аетап афинал. Уи хықәкы хадас иамоуп ашкол хәыҷқәа рыҭҵаарадырратә ԥышәа аизырҳара, аларҵәара, аҵарадырра ацхраара. Апроект актәи аетап иалахәын 18-ҩык ашкол хәыҷқәа. Дара хымз ирылагӡаны абазатә курс иахысит, уахь иаҵанакуеит атеориатәи апрактикатәи курсқәа. Иара убас аҵаҩцәа идеилыркаан акритикатә хәыцшьа аметодқәа. Актәи аетап алҵшәақәа рыла фҩык ашкол хәыҷқәа аҩбатәи аетап ахь ииасит. Уаҟа дара рыхшыҩҵакқәеи рпроектқәеи аус рыдырулалоит. Апроект «Ауасхыр» аиҿкааҩцәа руаӡәк Валери Џьынџьал излазгәеиҭаз ала, ари аҩыза апроект аиҿкааразы ахшыҩҵак рызцәырҵит ҩышықәса раԥхьа. Аха шықәсык аԥхьоуп афонд «Амшра» иҟанаҵаз адгылара иабзоураны уи аланаршахеит. Аҭҵаарадырра-рҵаратә проект «Ауасхыр» актәи аетап афинал лхы алалырхәт Аԥсны аҵареи абызшәатә политикеи рминистр ихаҭыԥуаҩ Ада Кәырҷелиаԥҳа. Апроект аҿы аус зларуз иахьатәи аамҭа иақәшәо аметодикақәа роуп. Ара ахәыҷқәа дара рхала рҽалархәны, дара рхала абарҭ дара рылкаақәа ҟарҵон, апроектқәа еиҿыркаауан. Нас апроектқәагьы еиԥшӡам иҟарҵоз, ара абиологиа иадҳәалан, ара аекологиа иадҳәалан, ара ахимиа иадҳәалан. Даараӡа имариам маҭәарқәоуп ахәыҷқәа, ишаадыруа еиԥш, уамак иргәаԥхаӡом, избан акәзар ашкол аҿы инрыдыргало еиҳа абри атеориа еиҳа иадырҳәалоит, ара еиҳа апрактика иадырҳәалон, иахәыҷы абра гәыцәны иҟаз иара ахәыҷы иакәын. Ари ас еиԥш иҟоу апроектқәагьы ара ҳҵара система аҟны зеиԥшла, ҳәарада, лагала дууп. Аҟәа турбаза Мушьни Хәарцкиа имҩаду аҿы адәқьани асасааирҭеи рҿаԥхьа игылаз акыр шықәса зхыҵуаз аҷандар ҵла хырҵәеит. Уи азы аҭыԥантәи анхацәа ҳредакциахь адырра ҟарҵеит. Гәыԥҩык анхаҩцәа иазгәарҭеит уи ишаҿагылоу, аҵла иаламкьысыр акәын ҳәа шырыԥхьаӡо. Даҽа гәыԥҩык ирҳәоит аҵла аллергиа шрызцәырнаго, ихырҵәаз аҭыԥан даҽа ҵиаақәак шеиҭарҳауа. Ари аҭыԥ акәша-мыкәша инхо ҳҭыхратә гәыԥ зықәшәаз анхацәа акамерахь ацәажәара мап ацәыркит. Ари ахҭыс азы агәаанагарақәа рҽеиҩыршозаргьы, иҟоуп аҵла ақәгаразы азин ахьылхтәу аусбарҭа. Уи аекологиазы аҳәынҭқарратә еилак ауп. Акорреспондентцәа ари аус аҭҵааразы Савели Ҷҭанаа иҿцәажәеит. Капитан Восточный ҳәа изҿу иԥырҟаз акәша-мыкәша иахьа ацәажәарақәа рацәаны ицоит. Сара ишәасҳәоит иаартны, арзаҳал убри аҵла аԥхара иазкны иҟаӡамызт. Арзаҳал ыҟамзар, хымԥада иҟаӡам алкаа аекологиа аҟынтәи. Иԥхоуп хатәгәаԥхарала. Ҳара убри знапы иану даҿуп аус аилыргара, аус шаилдыргалак, мамзаргьы иҟалоит административтә штраф, мамзаргьы уа иҟоуп положениак убри аҩыза административтә хараԥса еиҳахар 3000 мааҭ аус аекологиатә прокуратура иаҭатәхоит. Убри аҟынтә макьана аус аилыргара иаҿуп, ҳазыԥшып аус аҵыхәтәаны еилҳаргаанӡа. Ақалақь ҳалоуп, хымԥада, ҳҩызак исеиҳәеит, абри аҭыԥ аҿы избеит аҵла дук ԥҟаны иҟоуп ҳәа. Нас сара идәықәысҵеит, инспекторцәа иахьнеиз ирбаз ауп, акт рҩит. И абра инаркноуп ҳшалагаз аус аилыргара. Аҵла, сара нас исарҳәаз ала, аҵла еибган, аҵла ичмазаҩӡамызт. Абас 50-60 сантиметр рҟынӡа агәаԥшь аманы абас иҟан. Сара абри ателевидение схы иархәаны исҳәар сҭахуп, мышкы иҟалаӡом абраҵәҟьа хәба-быжьба арзаҳал маакәа. Аҳәара ҟаҵо, абри аҵла ԥаҳхыр ҳҭахуп, абри аҵла ҳԥырхагоуп, абри аҩыза аҵакы змоу арзаҳалқәа. Арҭ зегьы иааиуа арзаҳал азин раҳҭо ҳаҟазҭгьы, иахьа ҳақалақь аҿы аҵла шьаҭа нымхар ҟаларын. Убри аҟынтәи ажәлар рахь схы нарханы исҳәар сҭахуп, сшәыҳәоит акы еиԥшымкәа, ашәаԥыџьаԥ, аҵиаа еиқәҳархап ԥсыхәа ахьынӡамоу. Абра убас иҟалоит, абри аҵла ҳԥырхагоуп ҳәа иааиуеит. Уара, аҵла злоуԥырхагаха ари, аҵла 80 шықәса ахыҵуеит. Аҵла гылан, уара уааины акы аҟаҵара уалагеит. Значит, уара уоуп аҵла иаԥырхагахаз. Абас жәпаҩык абас расҳәоит аиашазы. Апоезиа адунеи зегьтәи амш азгәарҭеит Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭтә библиотекаҿы. Аус мҩаԥгатә иалахәын Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгылеи ассоциациеи рлахәылацәа, Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет арҵаҩцәа, астудентцәа, ҳтәыла абиблиотекақәа рхаҭарнакцәа. Апоезиа иазкыз ахәылԥаз аҟны иӡырган ахатәы бызшәа иазкны ҳаԥсуа поетцәа ражәеинраалақәа. Вахтанг Аԥҳазоу еиқәиршәаз «Ахатәы бызшәа цәажәоит» захьӡу аизга ҿыци ажурнал «Алашара» аҭоурыхи абиблиографиеи зну ашәҟәи. Апоезиа ахәылԥаз иалахәын ҳҭыхратә гәыԥ. Анҵамҭа аефир азырхиара иаҿуп, ишәыдаагалоит уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Хәажәкыра 17 рзы Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аспорт клуб аԥшьгарала имҩаԥысит аҵараиурҭа 90 шықәса ахыҵра иазкны аԥқьаҭымпыл азы аицлабрақәа. Зынӡа атурнир рхы аладырхәт 33-ҩык астудентцәа. Аицлабраҿы ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит апедагогикатә факультет абаҩрҵәыра аҟәша астудент Гига Џьгьеринаиа, аҩбатәи аҭыԥ аекономикатә факультет ахԥатәи акурс астудент Нарҭ Ӡаԥшьба, актәи агроинженертә факультет астудент Наур Карчаа. Аҭыԥҳацәа рҟынтә ахԥатәи аҭыԥ аанылкылеит афилологиатә факультет астудент Лаура Паразиа, аҩбатәи аҭоурыхтә факультет астудент Сабина Агарԥҳа, актәи аҭыԥ аанылкылеит аекономикатә факультет астудент Анна Егорова. Аиааира згаз иранашьан амедалқәеи аҳаҭыртә шәҟәқәеи. Аҟәа ақалақь аӡыканал адырра злаҟанаҵо ала, уаха аҵх агәаны инаркны, уаҵәы ауха 22 сааҭ рҟынӡа аҳҭнықалақь ахәҭак аҿы аӡыршәтә ҟалаӡом. Ешба имҩаду, Колоси авокзали иахьрыҵаркуа, адыгақәа рымҩа, иара убас ақалақь ахәҭа, аџьармыкьа хада, аҳабла ҿыц, ажәытә ҳабла, алашарбага, ВМ иахьрыҵаркуа иарбоу аамҭа аӡынӡа аӡыршәтә аанкылахоит, аиҭашьақәыргыларатә усмҩаԥгатәқәа инарымаданы. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, хәажәкыра 22 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, ҭыԥқәак рҟны уахынлеи ашьыжьи анаҟә хылоит. Уахынла 5, ҽынла 6, 11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшын аӡы аҟәандара 8 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.